veðrið svolítið mikið vestnað og ég mæli með að halda sér innendir, það ekki flott þetta á íbúar þetta fjárstöka að reyna að halda sér innendir en það gengur mjög illa það sem fólk er að labba í skólan eða búðina eins og við sjáum það fjúka hérna fjöldum manns og það eru kringum svona 15 metrar á sekundu og mikið snjófjúk, það mikið laus snjór og eins og þegar þau lítið hérna kring þá þetta alveg hérna eins og allt hérna sjáast að sést ekki neitt og kannski þeir eru að gist í dreifnáminu. Þetta